Iyo. Iamoto. Ada na kapuanna bang na kennanu. Na tate labo. Ala bodo to banua koni na loliu nala ia. Tabang. Soliu mo. Aliu. Taki-taki ko labo dako. Ada bai do bai dadu labo. Ada bai dadu, bai dadu. Labo, lu ka dong. Lagi dinding to, na dipapani pe pori jo. Yo, na saka-saka bang altare. Sema to ma baru dako na. Gerak kore mi coba. Na kayu jutu patai. Na dako lara boceng ni rumai. De pasung de terus apa tanga marangke. Dako mana tolin boceng lagi badak itu. Madi mo diri do mito dende itu dio. Lu jona mito rimu. Dadi mo. Eh? Dadi mo. Yo, dadi mo, Pak. Oh, selesai to? Yo. Oh, iya. Oh, iamto. Iamto bisa. Ya. Mate kita. Kayu buangin. Kayu buangin, lo diala to. Yo, topi apa jo mai dolo? Pada rido mi singsa terangana. Amanda do. Eh? Tare solo dua. Pelai. Apa itu sungkela? Yo, apa? Lain du kesel sama nih. Iya, kenalan nih. Oh, baik lah, baik lah. Yo, apa-apa. Batas tenaga teh. Batas tenaga teh mereka. Batas tenaga. Yo, mereka ada sekali. Bali papa ni, do, biar kata jong. Taruh di mana? Taruh di jalan saja di atas. Oh, tidak diangkat-angkat deh. Ih, ada orang buat video. Yalah, jalan. Lari. Hati-hati. Di sana itu ada HP bilang tadi. Ih, ayo, ayo. Tidak pergi kau minta minum. Hah? Ayo. Iya, iya. Halo. Aktif siapa? Kau anu buka do atau ya dulu? WA, WA buka dulu. Yo, yo, yo. Yo. Kamu dua ini. Ayo kita ikut jalan. Siapa ikut? Eh, gitu. Kau kira saya tidak dengar? Halo. Iyo, la kucek ri dolo batu lem bersus itu. Barang. Aduh, lama. Janne Masiku di Deri. Prosesi mantare batu. Halo, selamat pagi. Selamat melambi'. Sarapan dolo, pemirsa. Oke, baik. Tabe' le. Iru-irusan ni kopi dolo. Iya. Hah? Ini memang agak lain tapi ya, dia apa kalau sudah begitu? Kopinna kurang te. Iya. Dan malam ini tuh kurang dua-duanya. Berarti kurang dua-duanya le. Hah? Sementara dolo dilesu-lesu ya. Melo mo kita tuh. Kayak anak kurang-kurang kopi miro. Tapi anak kan dengan makan, makan. Pokoknya pukul terus sampai bengkak. Oke, baik. Halo. Sapa-sapa dulu, Indo'. Hah? Sapa-sapa dulu buat pemirsa yang ada di rumah. Ah, tidak biasa menyapa. Yang katu telepon ke dia nih, Pak. Iya, den ya, anu ya, colokan palamba aja. Kuan pinangan kami. Baterai, kuan ni pinangan den ni. Awas, eh. Wuh, ahoy. Halo. Halo. Sapa-sapa dulu. Ini cucunya almarhum ini. Iya. Coba, Pak. Ah, halo, Adek. Halo dulu. Ah. Ini cucunya almarhum ini, pemirsa, almarhum Nenek Angel. Halo. Ya. Mantap, host LK. Oi, Pak Indra, selamat pagi, Indra. Yo. Yo, yo. Tallu ria. Boleh minta teh? Cuma mi atu, gimana tu garaten na pating di jalan tu, tunjuk mi dako. Ah, dia apa ante? Oh. Ya, ada kok apa nih, polisi anu? Halo. 10 mora bintangku. Biar satu bintang, biar bintang gratis pun itu sudah berharga, kawan. Bapak Indra, terima kasih banyak. Awas, weh, lassu, weh, air panas, air panas. Selamat pagi, Indo'. Pagi. Yo, masih semangat. Halo, selamat pagi. Litti', oh, litti'. Nageke litti', Indo'. Oh, wow. Selamat pagi, Ibu. Oke, baik. Sapa-sapa dulu pemirsa di rumah. Nah, ini keluarga dari almarhum. Anaknya kah? Iya. Oh, ini anaknya almarhum Nenek Angel ya? Iya. Ah, iya, iya. Betul. Sip, sip, sip. Ya. Tarkam itu anu. Lensa 50. Lantas. Ayo rempak gitu. Ulangi ki. Pesen mami. Ada budak hijau. Ya tekala mangurara siapa kan pesen mami. Dukambe, yo. Oke, semangat, semangat pemirsa. Ana mela-mela satu kali jo. Ya mo, ya mo, ya mo. Oke, baik. Ronno mo to mai narokko. Om, Ambe', ta tobang to mai rokko. Oke. Kita pakai itu. Tapi dolo videografer kulin deh. Barlini man tolo aja te bang siapa te? Hah? Oh. Ana buda mo ya. La tahan share ko tu. Tak to? Tes bang. Ya. Iya. Tau umba nomor tu mida kau tu. Tau tu julu. Ndak atau te ibu pemirsa na tau nasa tu jadi depanna. Iyo, pendek bang itu ya. Iyo, inde to, inde to manusia. Inde te mai ya. Inde to. Ya, bisa inde to, bisa. Inde te, bisa. Itu sana ini. Urusan ni kopi yo. Tae' mangiru'. Kopi, kopi, kopi. Minum dulu. Eh, teman. Nggak ngerti bahasa saudara, orang NTT satu. Ah, orang NTT kah? Halo, Indo', panggil urusan di kopi dulu, Indo'. Live Facebook kan? Iya, sapa-sapa dulu buat. Oh, iya, nanti kalau untuk berikutnya lagi ya. Sama sementara jalan gitu. Oh, nggak bisa pindah. Boleh mi share saja nanti toh. Harusnya tadi itu boleh. Iya. Ah, iya, iya. Boleh duduk. Duduk saja. Duduk, duduk, duduk. Ah, berdiri saja. Ah, sudah. Suka-suka kau lah. Baju seragam itu? Kayaknya den duka bagian kita ya, pemirsa. Dara ketawa kilan tuh. Kita punya bagian nara ke tidak ya? Kenapa itu? Oke, bye. Oke, bye. Ke sana dulu ya. Nelson. Woi, kopi, kopi. Sanda bang lo na anu na dako apa tu? Halo. Cantik-cantik nih cucunya almarhum, pemirsa. Nah, cicitnya, cicit toh? Cicitnya almarhum ini. Iya. Ya. Perkenalkan diri dulu. Dari laki-laki. Ah, siapa namanya? Kelly. Gelong. Oke, baik. Cicitnya almarhum juga. Siapa lagi? Ah, ini duluan. Ara, Ara. Ah. Lumayan jernih. Halus ya? Iya. Hah? Apa? Lumayan. Iya. Gimbalnya juga smooth toh. Gimbalnya juga smooth. Iya. Iya, Kak. Enak. Tidak goyang. Oh iya, Mbak, iya, Mbak. Kopi jo ni sana. Kopi. Itu produk Papua, oh ya betul. Produk Papua. Halo. Hah? Woi. Oh, patung, woi. Halo? Halo? Oh. Halo. Ande na lokasi. Iya, aman, host, aman, aman. Baru? Iyo, sementara maleleng. Iyo. Oh, anu, Andre punya. Iya. Ya, berapa menit yang lalu? 30 menit yang lalu, Bos. Ya, ya, ya. Baru, bara mini lokasi. Dia komian. Mindo do. Oh, mama saya. Ya, ya. Ya, kuma jama-jama pa dolo, Mas. Ya, ya. Ya, selamat bekerja. Tapi pembusu ko domi na tarik. Susah sekali diajak. Apa itu? Sebagian ada yang nggak suka. Nggak apa foto? Nah, biar. Kamu di sini begitu, ah. Tidak suka. Nah. Tiga orang itu. Sudah, kasih tinggal. Apa? Lokasi dah. Oh, iya. Masa? Ah. Pagi. Pagi. Woi, patung, woi. Baik, mau tama ke mana kayu, balik ulang. Umba tu motor ampo, anu ina, Tesan. Naik di rumah. Oh, kau ni baleangan tuh, na roe do mai. Angel. Kau Angel itu. Oh iya. Kembar kan aku tuh. Kembar kan aku tuh. Nah. Ada ke Nah. Di YouTube juga itu. Iya. Ini sendal anduk kute jo sambil piring anu jo. Batu laba, anu. Sendana la diala. Iya to jona lu mandapina. Saba mambellang langan tu lo iteka. Bisa raka to jona lu. Anu landukan to nala rante. Yo. Tak pernah kena tu. Mana magasa? Sabar, Bang. Tabe, tabe. Sabar, Rambe. Nah, romo dako titole. Matole-tole ke mate. Tabe. Tabe, tabe, kiring ke tabe. Ada ka pa'rarang, host? Belum ada, host. Ta'pa narampo te bai la ditunu. Mane sementara dipadukkuan api deh. Te mane dipadukku te api mi. Nda ka basiang pa'rarang. Le ambe'. Atau salah talalu le, mane dipadukku te api nda ka basiang pa'rarang. Oh. Yo. Ah, keluargata jolo perantauan sia sangsiuluranta de jong lu. Yo, sabara' kami ta. Yo, ta'pa narampo tu bai. Mane apinna te dukku e? Mandaka' pa'rarang, mana ta'pa te bai. Ode, mate ki. Ode. Kande-kandean ni punte ambe' amo. Sarapan amo. Oke, baik. Punte parede, pemirsa. Pisang rebus. Tabe' pemirsa, lendo dolo. Halo Ibu, selamat pagi. Yo. Yo, inde kanderi. Mantare batu, mantanam batu deh, mangasuk batu. Iya, na mangka masitama sangallo ke perawat. Pirang. Oh, dia na. Kayak bang super, oke. Oh, sama kembe hari H namanna. Yo. Memang Peter to. Kasuna sang duka alat. Ikan apa kada sama bongi le. Minta na pekadanna. Menduk ini satu nomor. Dapat ku, ya, dapat ku telepon itu. Oh, ya, itu. Oh. Boleh dia. Oke, guys. Selamat ya. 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 Hai, hai. Hai dulu. Nah, live itu. Oh, live boleh. Iya. Andai kan dia tandai saya punya akun Facebook, boleh. Susah kalau untuk ininya. Kecuali nanti dibagi. Kalau nanti di, apa namanya, di foto kan. Oh? Oh. Ada tongkang le. Pakai sekarang. Bukan. Yo, sudah nasang perantau, jadi memang la melona karakena mo sempat kita yo. Duka sempat saminggu rana senda, lepas tak nikah to ya. Ilu bintang ngaran. Nataon na dilayani to. Masuk ke dupa. Masuk pada karena bisa ditambah jumlah pelayan. Mana bisa, tapi ya mau katoyanna kami, yo Katolik taruh masih paliu. Susah. Karena susi saudara-saudara Protestan kan udah lepas ke pendetana. Ya, sama ya kan tu keluarga pastor. Ya kan nggak bisa berkeluarga pastor, udah lah tahu. Itu tuh kan nala. Nasi lemo tahu. Nasi lemo tahu. Sama inang anu. Engka si 50 kan biasa tama setiap tahun, na si tallur si dua di jadi. Wah, 50 di bawah setiap tahun. Paling sepanjang sejarah ini baru tujuh yang paling banyak. Dari 50-an setiap tahun. Macam itu selatan deh, kira memang itu gugur untuk jadi pastor. Iya. Oke, thank you. Ya, ya. Apa ida mu gugur? Kayak apa anak kenapa Luka? Iya, Luka. Pastor na anu. Anto. Anto. Nah, ya duka di. Nah, ya, iya, anak itu. Iya. Tallu memang to tu ditandaianna. Marudang barang, wala seng. Iyo. Jadi na pida dapur. Tadi na paduku api. Oh, na denno ki massikola na kami picakan di sola anu. Yo, mane nde mu ne katu len melambing. Iya, itu manajer. Dako arte mane patalo. Tabe le, tabe. Pong Reni, Pong Reni. Tabe, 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 tabe. Wah. Oh, la ditanam rokko dako' tambe. Iya, la kubindan pinamani tanam. Oh, anu le, apa sante? Sendana te. Iya, sendana te. Napasakke te. Oh, iya, iya. Iya. Demo. Iya. Iya. Tahu, kan, to. Diparokko duka raka pamuntu biasa to? Iya. Pamuntu le. Diparokkoi masolo manik riri. Oh, manik riri. Iya. Umba to disanga manik riri to manik. Itu mariri, mariri tu, dipomani kina mariri. Oh, to sisi manik-manik siami. Ah, manik, iya, pomariri. Iya, oh, mariri. Iya. Iya, oh, iya. Pada anu. Mitandera ka makananna to, Pak, ke dipasitu, dipasitananni batu to anu situ. Apa sanganna to, apa artinna? Te pasakke. Yo. Oh, pasakke, iyamotu disanga pasakke, ma'pasakke lako mintu' taruk bulaanna tu to mendolo lamba. Maleke-leke. Iyo, na ma'pamaleke-leke. Iyo, bisa. Iate sendana, la mendadi tanda lambang tu kumua, oh, batunna anu to, na anu to dio sokki sendana. Oke. Iyo, lambang anu to. Lambang. Iyo. Bisa kapang kita miangka atau, iya, bisa jadi angka to? Wah, iyo. Apa? Oke, baik. Tabe lembe. Ah, nabi, ini minda nangka itu. Yamte tu artinna tu pasakke sola sendana ditanan jolo. To Batu Rante biasa lah itu. Iya. Iya, nah. Rante Kalua. Iya. Di Lindo Sita Pota. Itu passakke apa mi na to? Passakke. Ya. Umpama sakke-sakke mintu' taruk bulayanna. Aha. Te to mendolo lampa mo. Oh, iya. Oh. Ianna sendana to, Ambe'? Iya, te sendana, iamo sendana la paonganan lako mintu' keluarga to ma'rapu taruk bulayanna te to mendolo lampa. Tanda. Iyo, ta. Iyo. Ya, ya, ya. Terima kasih banyak, Pak. Ya. Ya, ya, siap, siap. Nah, lumu'. Ya. Sendana turunan to. La sendana bonga. Rampe, rambu anu ya, to. Rambu, rambu. Oh, lu lako anu to? Rambu cuka. Rambu melo to, yo? Yo. Yo. Oh, iya, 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 iya. Anna iamo sendana anu te mai. Yo. Apa namanya itu sendana? Rambu. Sangar ka sendana. Pindah ke tu sendana. Berarti apa le te mai sendana, Pak? Tae' na sembarang bang dini pake duka le. Oh, tae'. Wah, bahaya ke. Tae' na diala lako. Ya. Jio mai matallo dipake lako matampu', tae'. Tae', tertentu ya. Oh, malotong-lotong itu anunna le. Tae', sisi. Poi na tae' na bisa diala ke, tae' na si anunna sianu. Yo. Ianna melona diona ya matallo anu na diala to. Ianna matampu' iamo te sendana te lalu diala. Oh, iya, iya, iya. Sisi to, pemirsa. Tale lako kami tu masoana sangke to ma'joren lan te melambi' totemo. Tu la rampo sipamakamban, umpabendanni inde batu simbuang, tu la napopandanan balo inde Ne' Angel, ondonganna raka lako mintu' bati' siosso'na. Iamoto namendadi lambang ba'tu simbol, te diona misa' batu, tu dipabendan lan te rante kalua, la untalimbungmi te diona disanga Bala'kan Duku' Lempo Gumarrang Inang Kekaya Duku', tu tontong siossoi da'da disituran-turananni, tu tontong la tapogau' lan te inan iate. Iamoto melo ke tarapa'mi massola nasang, anna pamulai Bapak Pastor, tu diona la umpasundunni te diona disanga ada'na, tu diona disanga ma'pabendan batu simbuang lan te anu. Anto tarapa' massola nasang, belanna iate batu la dipabendan, la umpoparandanganni dio te disanga pangungku tana tipe, sola mani kering tu la napellesei inde batu simbuang, anna pomatotoi bendan matoto' lan te lili'na rante kalua, la bendan matoto', la naonganni tombi saratu', la nasareanni bandera sangtang-tang. Iate pamulamo Bapak Pastor, iate pamuntu sola mani kering, la kupajongono appelesei disanga kapassambayangan. Pela-pela, pela-pela dulu, Pak. Pela. Tabe'. Aman sih. Aman. Aman sekali. Sudah masuk klasik, cebi, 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 cebi. Madosa ko. Madosa ko. Tomatuangku sia sangsiuluran massola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Tarapa' torro parokko tau torro to sipakatana. Anta rundunan tana paluk lolong di langi', anta tete batu katoran pasangka turun di bintoen. Tu aluk mangka napondok Puang Matua dao tanggana langi', sangka napamangka sarada Yesu Kristus dio tondok Yerusalem. Tu aluk tontong disosso'i bisara tuttu anti situran-turananni salako attu totemo. Ondonganna lan te lammusuki inde sola kumila kalle-kallean lan te tondok iate. Iamo kalandona sangka' dandanan palelean, napobayu-bayunna lima sokan Puang tu Tumampata, namaya la'da massola nasang. Iamoto maikomi anta passadia penaanta, anta pemulai inde kapenomban la unnosoki inde simbuang batu, batu simbuang attu totemo. Sini kau. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Dennopa anna Puang Matua Ambe' to makuasa, oto'na kaparannuan, la ussorongangki' pa'pakatana sundun lako kita mintu' massola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Attu totemo sirampungki' mintu' massola nasang lan te ranti kalua' tandung kalonaran, la umpaparandangan passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna Puang Yesu, ondonganna lako mintu' rapu tallang, anak ampo bati' tanda tikunna, inde to matuanta mendadian mekaboro' ine Angel tungkasanganna. Tu natambai kaboro' Puang Matua nok dimasokan Puang tu Tumampata la mealla'ta massola nasang. La dipalakuan passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna Puang Yesu inde batu simbuang, anna bendan matoto', tu langngan la untulak mintu' rapu. Angko dennopa upa' dipopa' anna inde passambayanganta, la natarima marampa' Puang Matua dao masonggana suruga tungkasanganna, anna kita mintu' tu rampo lan te tandung kalonaran, tontong tu passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna Puang Yesu, lempan lako mintu' kita mintu' massola nasang. Susitu napogaukan Yakub, tonna tambai kaboro' Puang Matua, dimasokanni Puang tu Tumampana tu Rahel. Lan kitab Kejadian pasal 35 ayat 20 napokada kumua, naosokmi Yakub tu misa' tanda, dianna batu silambi' disedan karangan siratuan. Tu denpa sae lako attu totemo. Ia dukamoto tapengkaronto'i kumua nadiosokan batu simbuang inde to matuanta mendadian. Inde batu simbuang te tanda batu simbuang lako kita mintu' massola nasang. Kumua inde to matuanta mendadian mekaboro'i, la sipobayu-bayunna, la sipododo-dodona lan te tandung kalonaran attu totemo. Iamo pole to maimokomi anta passadia penaanta, anta sumpu' Puang Matua. Na dikua anna den sipatu selle sipengadinna Puang Matua, sipemata rupa Puang Yesu lan te kapassambayang attu totemo. Maikomi anta ma'ballaran ara' mempala' patomali diona Puang Matua. Puang Yesu Karistu, Kamu tu disua umpamaleke tori'ta bannang penaanna, Puang kamaseikanni, Puang kamaseikanni. Kamu tu rampo untambai to kasalan, Karistu kamaseikanni, Karistu kamaseikanni. Kamu tu unnisung dio sa'de kananna Puang Matua Ambe', mendadi panganta'ki langngan Puang di Matua. Puang kamaseikanni, Puang kamaseikanni. Dennopa anna Puang Matua to sumpu makuasa ungkamaseiki', umpagarri' tu kasalanta, sia unnanta'ki' lako katuoan marendeng tontong lakona. Amin. Ta massambayang. Puang Matua Ambe' to makuasa sia matontongan lan suruga. Puang oto'na katuoan sia kasalamarangki. Kipatongan kumua iake tae' ammi tunduikan lan te pengkarangangki, o Puang, manassa iatu iatu pengkarangan iato tu la kipogau', tae' nala dadi marampa'. Iamoto, o Puang, kirannuan ammi semmendiren lan te alla'ki massola nasang, lan te tandung kalonaran, ammi tunduikan umpabendanni te batu singkuang iate. Dennopa anna bendan marampa', ula'i tu kuasa setang lan mai te tandung kalonaran, inan kinii ma'pabendan, ammi parandan. Anna bendan matoto', tu langdan tang tibendon. Belanna Puangki Puang Yesu, Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Kutipan kitab suci sabda Tuhan dari kitab Kejadian bab 35 ayat 20 mengatakan, Naossokanmi Yakub tu misa' tanda, dianna batu silambi', disedan karangan sidatuan, doto' lamunanna Rahel, tu denpa sae lako attu totemo. Lan pa'dandian dolo tatandai mintu' massola nasang kumua iatu batu, tanda, simbol, nisan, batu nisan itu ditanam oleh Yakub di atas kubur Rahel ketika Rahel meninggal. Iamoto tu dipokada ina' kumua, iamotu misa' tanda dianna tontong disedan karangan sidatuan lako kita panampa mala'bi'na, tu denpa sae lako attu totemo. Menggaronto' iamora to anta pabendan inde batu simbuang attu totemo. Kumila' kalle-kallean, kumua dennopa upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anna inde batu simbuang manassa la bendan matoto' dio olona mintu' to ma'rapu. La unnindo' tarongkona malia, sola kumila' kalle-kallean. Iamo kalandona sangka' dandanan palelean, tu dipabayui bayunna, dipadodoi dodona, lako inde simbolong manik, lokkon loi rara', Ne' Angel tungkasanganna tu natambai kaboro'mo Puang Matua, la ungli' masokanmo Puang tu to mampata la mai ala'ta massola nasang. Iamora pole to maimokomi anta passakkei te batu simbuang iate. Narondongki' Puang Matua massola nasang, totemo sia tontong sae lakona. O Puang Matua, Ambe' makuasa sia matontongan, oto'na panganta sia patuborongna katuoan, oto' sakke. Ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, ma'pole parayakan mati' dikalemi, o Puang. Belanna mikamaseangkanni te lino panampa kinai torro. Mielorangkan umpakemeloi te mai apa mipadadi sia mipaden lan katuoan mengkaola mati' olomi. Mangka mieloran tu taummi lan pa'dandian dolo, umpakei tu batu untanda sa'bi kasitannuammi sola tau iato mai. Naossokan ba'tu napabendan tu batu, naossok batu ba'tu natanan to ma'rapu te mai batu simbuang. Napake untanda sa'bi tu pa'kamaseammi, tu nasorong menggaronto' lan kamateanna sia kadialukanna inde torroan to matuangki Ne' Angel, tu mangka mipake manta rara buku lako mintu' bati'na. Iamoto, o Puang, passakkemi te batu simbuang iate. Anna tontong bendan matoto' mendadi tanda mala'bi' sia matontongan diona mintu' pa'kaboro' sia passakkemi lako te taummi, tu napennolan dio olomi lan te sara' katongkonan, tu ditata lako taummi lan te padang di Diri, sia lako mintu' bali tondokna ba'tu bali lembangna. Bua'na la umpemarra'i te mai kasiumpuran, kamisaran, la'biraka umba'gi tu tanda pa'kaboro' sia passakkemi, kumua angki tontong tuo lan kasipakaborosan, kasikamaliran, kasikamayan, sia kasidikkanan. Mintu'na to kiparampo mati' olomi ullendu' Yesu Karistu, Puang pela'bakki. Iamoto manurung sia eran di langi' tongan, tu tuo sia ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Situru' pangkalo'na to mipasalama' tama te lino, sia sitende' pangadaran masallo'na Puang Matua, Puang Yesu, anta barani massambayang, ullendu'i passambayang Ambe'ki dao suruga. Ambe'ki dao suruga, la dipamasallo' tu sangammi, la sae tu parentami, la dadi tu pa'poraiammi lan te lino, susi kami umpagarri' tu kasalan lako kaleki, sia da mipatamakan lan passobaan, sangadinna rampanangkan dio mai kakadakean. Amin. Sambayang. Puang Ambe' sumpu mase sia liu kaboro', Puang oto'na kasalamaran sia kalimbuang bobana mintu' passakke. Mangkamo mipassakke inde tananan batu, puramo mipi'pikki tana'tak sanggori-gori, inde tarongko malia'. Tanda tasik pa'kaboro'mi, toding bulawanna passakkemi, tete manikna tallu lolona lan te panda dibolong. Dennopa upa' dipoupa' paraya dipoparaya, anggi tontong unggaraga kada situru' bisara misa' bunganna. Tontong sangkutu' banne, unnisung sangboke amboran. Tontong sipalisunna pala', sipase'ponna kalepak-kalepak. Tang sipairissan angin, tang sipasimbuan darinding. Mintu'na to, lako mintu' to ma'rapu, bati' tanda tikunna inde to matuangki mendadian mekaboro'i, Ne' Angel tungka sanganna. Anna passakkemira mura'pak-ra'pakmi tontong lako kami, tontong lempan lako kami mintu' massola nasang lan te rante kalua' tandung kanonaran attu totemo, lan te ada' ma'pepindan batu simbuang. Modennoupa' mintu' tu dipogau'na lan te rante kalua' attu totemo, la mipassakke, anna mendadi tanda mamali'ki lako inde to matuangki mendadian mekaboro'i. Anna pokinalo lalanni, napobokong dilambanan inde to matuangki mendadian mekaboro'i, simbolong manik lokkon roi rara', Ne' Angel tungka sanganna, la male umpesitammuikomi. Anna male tilengka lentekna tibaen pessoenanna, male sitingalingga Pong Matua sipepanta rupa Pong Yesu dao suruga tungka sanganna. Iamote kupangando kipassambayangangki, tu kipakendek mati olomi, umpotete Puangki Puang Yesu, sae lakona. Amin. Narondongki Puang Matua massola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Dennoupa' napassakke namora Puang Matua ra'pak-ra'pakna Puang Yesu, tontong nalempan lako kita mintu' massola nasang lan te rante kalua' tandung kalonaran attu totemo, lan te attu ma'pabendan simbuang. Anna passakke namora Puang Matua tontong lempan lako kita mintu' massola nasang ullendu'i passakke mala'bi'na. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. To matuangku sia suluran massola nasang rampo randanna mendete tu passambayangan pabendan inde batu simbuang. Tu attu totemo dikua sundun mulangan alokna upu' mulangan pendaunanna tu passambayanganta lan te rante kalua' tandung kalonaran attu totemo. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Maiki pasule lako keluarga. Dikua keluarga ma'kada, kurre sumanga' lako Bapak Pastor. Kurampo umpasundunni lalan ada'na inde torro to matuangki, iamotu diona la umpabendanni inde batu simbuang. Iamotu dikua lako Bapak Pastor, kurre sumanga' tu diona ta'pana'ta'ni rampo lan te inan iate. Dadi iamoto lako kita mintu' massola nasang, mereka anna tae' tabuda te rampo belanna tatandai bang tu attu totemo. Pakola metutanakan besiaraka tongtiti rampo. Saba' tae' kitandai apa tu la tapogau' kita dio rentu tongtiti. Demo. Demo. Saba' iate ko upu' mi to kita mi to buda to. Gerak. Ini tambah. Oh, jatuh. Oh, tolong kah pegang dulu. Tabe, tabe, tabe. Hei, pasang pulang aku, eh. Oh. Tae duka, Bang. Iya, iya. Ya, iya, iya, iya. Oke, wassalam. Ya, ya, ya. Ya. Oh, kumila kalle-kallean. Oh, iya, oke. Tadi kumila, podo na dipusura. Oh, le. Wah. Kali ya. Emang ke, mbare tu eskavator. Pakalandong ya, mana satu ni? Buda tau. Mana Roy? Ya, dara kami lantare. Oh. Oke, baik. Yo, sidi' te. Tabe' lako kamu torroan dipoambe', indo' na lako siulu' sola nasang, belanna ke la dipamulamo te ada'. Mintu'ki' te to rampo maringan lima, umpabendanni te batu simbongan to dipoindo' sola to mendadianta. Na tontong te siulu'mi Pong Titing ba'tu anakki umparakai anta tontong ma'badong. Belanna susimo to kumua nakua te to bersangkutan la dikomentasikan te. Oh, iya, iya. Ada'. Jadi kita to biasa male mendung ba'tu dikua to la ma'badong, indemokomi. Tontong parandanganni te jona ada' napondok nene' to dolo, to sangka' napamangka salaga to dipotau bunga', belanna ko susi mai to tu kita sangtorayan, ke denni lindo susinna te mai anta sikambanan. Lako te mai kamu siulu'ku sia tomatuangku sia mintu' rapu ta indemo na den ma'baro-baro jong rante kalua' sola tandung kalonaran. Na tontong Pong Titing para kite balo' batu pandanan. Bumbulia lani biring tabe. Yo, posisi mato la diosso te barong, sangmalem aku mimita ande jo. Iamo, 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 iamo. Malam kami me. Ami ngore ba mara sola kumila. Bagus. Namo. Oi, la ditundamo te indo' diruangmo te ma'dadi, lan te rante kalua' sola tandung kalonaran. O dadi to. Habis ini deh. Habis ini deh, Pak, ya. Lagi, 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 lagi. Mbak, lako pada. Mama lu tuh kan siapa lu itu? Pendeta dah itu. Teka lang, teka lang, ayo, ayo. Memang teka. Aku lagi sadarkan dulu. Yo, pada sadarkan. Mana dia? Boleh silakan. Bro. Boleh sadarkan. Tabe, tabe, tabe. Ya. Halo. Oke, bye. Tutona tanpa buana. Malulun. Malu. Hah? Hah? Ale. Alawang tu mela nam tiro. Tabe. Langsung ditarik juga, ditarik juga, biar. Hah? Yo, tama nasang komentar ya mo. Siap-siap kan mau. Atu. Tae'pa. Oh iya mo, tonganni mi. Tonganni mi, tonganni mi ya. Sia malena imo. Pe matarai tonganni. Ayo, pe matarai tonganni. Tarik sampai putus.